Also ech soen iech elo scho mol Merci, dass der op mäi Youtube Channel komm sidd. Wéi der wahrscheinlech op mengem Snapchat gesinn hutt, respektiv op mengem Blog elo gelies hutt, hunn ech mer eppes Neies kaf, an zwar en Tefal Grill. Ech hu mir dee kaf, well ech et einfach vill méi einfach fannen, wéi ëmmer mussen nom Kachen Panen ze botzen an ze schruppen. A virun allem elo wou d'Preparatioun ugeet, fannen ech hëlleft dat schonn zimlech vill. Well een éischtens mol keen Ueleg brauch, brauch ee kee Fett oder sou, respektiv dat iwwerschëssegt Fett, dat leeft einfach aus. Mee bon, dat gesi mer alles herno nach. Jo, also ech hunn elo mol hei, dat ass en, en ass vun Tefal. En huet eigentlech, e war vun 160 Euro op 80 plus minus erofgesat. Hunn ech mer geduecht, bon ok, dee keefs de der direkt. Jo, ech kucke mol wat alles hei hannendrop steet. Also et kann een en u sech an d'Spullmaschinn maachen. Ech hunn awer och op Facebook an sou enger Bodybuilding-Grupp gefrot, ob déi dat giffen uroden dat och ze maachen, well et weess ee jo ni mat der Beschichtung, ob dat herno nach hält oder net. Dann heescht, soen se hei nach, ah jo, dass een ka vertikal, also esou an de Schaf stellen, fir ebe Plaz ze spueren, wann een elo keng huet. Et kann een d'Temperatur astellen, an zwar op 1, 2 oder 3. Eent, dat ass da wann een zum Beispill Geméis wëll maachen. Zwee, dat ass dann fir. Was dat? Toaster, also Croque Monsieur, dat heescht näischt fir mech. An dat drëtt halt fir Fleesch. An ech denken emol, dass ech eent an 3 am meeschte benotze wäert. Dann hunn se hei nach Grillplatten aus Aludruckguss. Ja, am Fong einfach gerillte Placken. An natierlech eng ausziehbar Fettauffangbehälter. Extrem praktesch, well déi wou ech virdrun hat, ass ëmmer alles zur Säit erausgelaf an et gëtt eng Risesauerei. Geet bis op 2000 Watt. Et kann een am Fong als 3 verschidden, op 3 verschidden Aarte benotzen. Weisen ech iech eng Kéier. An zwar eng Kéier als Grill, eng Kéier als Barbecue an eng Kéier sou wéi als Four eben. Also dat heescht vun uewen a vun ënnen, ouni dass et elo gedréckt ass. Ech hunn elo eng Woch probéiert, net iert ech elo déi Review hei wollt maachen, fir einfach och mol selwer ze wëssen, ass et iwwerhaapt eppes, iert ech elo hei einfach eng Review maachen an ech sinn dann am Endeffekt awer net zefridden dermat. Bis elo sinn ech mega zefridden dermat, léisst sech wierklech mega einfach wäschen. An d'Spullmaschinn hunn ech elo nach net gemaach, well ech krut dovunner ofgeroden. Vue dass ech e wahrscheinlech, also zimlech sécher, well ech en all Dag benotzen, ech man och net all Dag eng Spull, dat heescht ech huelen einfach eng normal Spullbiischt mat wierklech ganz minimal Seef, wann iwwerhaapt. Ech man dat eng Kéier of, ech loossen et esou dréchnen an dann hunn ech herno nach eng Kéier e Kichepabeier fir de Rescht nach eng Kéier ofzeman, dass en och ganz propper ass an jo. Jo, soss näischt. Ech denken, da gi mer mol erof an d'Kichen an da weisen ech iech mol, wéi dat ausgesäit an wéi d'Fleesch herno sou richteg lecker ausgesäit. Hei ass dat gutt Stéck. Ech dréien emol eng Kéier zou iech. Schéi sëlwereg. An da maacht der en hei op. Kabel, se net extrem laang, dat heescht am beschten einfach bei enger Steckdous. Dat kënnt der esou opman. Da huet der déi zwou Placken, déi kann een hei raushuelen an da wäschen. A fir dran ze man einfach hei an déi kleng Rillen an zack. Voilà, an dann als Duebele einfach dat do Stéck kann dann esou drop setzen. Gesitt der vun der Säit huet der hei nach e bësse Sputt. Oder dir maacht et ganz grouss op. Dir kann der hei drop grillen an do drop grillen. Oder einfach zou. An da maache ech mol de Stecker dran. Sou. An da kënnt der einfach hei maacht der un. Do huet der dann, dass en un ass. Da kënnt der op een, zwee oder dräi man. Hei. ausziehbar Fett-Auffangbecken. Kënnt einfach eraushuelen, an der Spullmaschinn man oder am Lavabo einfach erëm dran drécken. Hei hutt der déi kleng Depp, déi muss der einfach just drécken, ach esou dran drécken. Sou, no knapp 10 Sekonnen ass den och schonn direkt waarm. An hei mäi Stéck Fleesch. Ech wat ech elo nach wollt maachen op de Grill ass Cooking Spray. Dee kritt der och bei mengem Coach Power 50 GMB am Shop ze kafen. Et ass näischt dran, dat heescht och guer kee Problem. Einfach dovunner e bëssen do drop, hei drop. Dann si mer elo fäerdeg. Et war eng Saach vun zwou Minutten. Dir gesitt d'Fleesch ass mega lecker ginn. Wat ech extrem gär hu bei dem Grill, dat ass einfach dass et sou schnell geet. Et kann een astelle wéi laang, also wéi schnell dass een d'Fleesch gär fäerdeg hätt. Ech hu léiwer wann et bausse bësse méi krupseg ass wéi dat do an da bannendran gutt zaart a säfteg. Jo also jiddwereen dee gär Fleesch ësst, respektiv dee vill Fleesch ësst a vill kache muss, zemools Bodybuilder an all Athlet, Ech kann Iech de Grill nëmmen uroden. Et gëtt natierlech och nach méi eng, vill méi eng deier Variant dovun. Dat ass deen allerneitste Modell dann. Ech mengen dee kascht am Moment 200 Euro. Bon, et ass natierlech eng Investitioun wäert, mee fir mech geet dat dote lo mol duer. Deen aneren, ech mengen do kann, do gesäit de Grill souguer nach wéi déck d'Fleesch ass an dorop hi rechent en wéi laang dass de Grill muss garen oder grillen oder wat och ëmmer. Ech mengen dat dote geet déck duer. Jo, dat war et dann elo schonn. Ech hoffen dir konnt eppes mat der Review ufänken an jiddferee wou de sech de Grill keeft oder wëll kafen, ech setzen de Link hei drënner. Wéi gesot ech hunn en op Amazon kaf, war innerhalb vun enger Woch do ouni Problem. Et kann een souguer nach fir 4 Euro eng Garantie vun engem Joer derbäi huelen, mee bon déi hunn ech elo net geholl. Wann der soss nach iergendwelch Froen hutt zum Grill oder soss iergendeppes, kënnt der mer roueg dat ënndrënner, kënnt der mer dat roueg ënnen an d'Kommentarer schreiwen. An mer eis nächst Kéier.